Ond pan da chi wedi colli rhywun da chi'n garu, fel nes I golli ngŵr, mae galir yn peth personol. A ddim dau person sy'n mynd I ddelio fo yn yr un modd. Ond y ffordd nes I ddelio fo hefo fo oedd cadw'n hun yn brysur, bod yn agos i'n nheulu, cael cymorth hefo'n ffrindiau, a hefo cadw yn brysur, ddim jyst yn gwneud pethau gwmpas y tŷ, ond yn gorfforol hefyd. O'n i'n nofio unwaith neu ddwy waith yr wythnos, cos oedd y gŵr yn licio nofio, ac o'n i'n rhedeg, a mynd allan am dro. A mae mynd allan am dro yn beth hawdd I wneud, cos diom yn costio ddim byd. Mae o jyst eisiau stepio allan o'r drws ffrynt a mynd am y pobl o gwmpas, a bod o gwmpas pobl yn helpu hefyd. Dyna ffordd nes I ddelio hefo'n galir I yn bersonol.